Game na. Supportive dad to, gago. Wala pa. Kasi wala pa lang. Ano yan? Jug. Ganda. To. Wala na, mali na agad. Hindi kaya. Hindi kaya ng late game to. Kailangan talaga pas-pas ito. Di pre, aling ko lang to si Jacob. Search mo na, gago. Ako na dito pa ako. Ay, si Ridul Lataw. Dito si Rinwell eh. Gago pre, 2 minutes na pre. Nalinis na yan. 5. Pita mo. Saksak mo. Oo, tama. Wala, ba't wala? Pause mo, pause. Meron. Stop yan eh. Walang start. Daw, stop. Di, tama yan. Alam mo yung stop? Oh. Start. To. Jag yan. Tapos, stop. To. Oh. Start. Stop. Oh. Anong mali? Okay na. Bumbong. Dito. Oh. Tangina mo, muna yung daliri mo dyan, gago. Okay na yun. Oh.